Nyob zoo na kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv khwv khwv li na, kuv khwv li, ib ntus no kuv tsis khoom los ntsib kuv cov me phooj ywg sawv daws rau saum YouTube no thiab ntawm kuv cov niam cov txiv sawv daws. Ntau hauj lwm thiab khwv khwv li, tsis tau los ntsib nej sawv daws li na. Hnub no ces yog ib hnub zoo tshaj plaws thiab yog ib hnub uas kuv ib niag kaj siab me ntsis lawm nej cov phooj ywg sawv daws. Kuv khwv heev li os mog peb tsoom niam tsev. Kuv los txiav tauj pub twm thiab kuv los rhua cov niag, nyiam li tias cov niag ua paj no coj los muag tso. Ces kuv tev li no coj los muag thiab coj los txiav pub twm thiab. Lawv khwv tiag tiag li na. Niag kuv tus twm no kuv tig tsom rau nej saib. Li no mog kuv tus twm na. Tias kuv ces khwv tas zog li os. Paub hais tias xyov tias yog yuav ua li cas li lawm, kuv khwv tas zog li ces kuv ib pawg tauj no ces kuv tseem los txiav rau twm no thiab ces kuv los ntshua cov paj no coj los muag tso. Yam tias zaum no txhawv txhawv lawm thiab na, txhawv txhawv lawm thiab ces txiav rau twm no thiab ces yuav tau ntshua cov niag paj no los muag thiab na cov me phooj ywg sawv daws. Tias txiav cov kaum xwb los nws twb txhawv txhawv lawm ces niag laj txiav tau thaum ho yus ho mus los tauj ces ho tshuav twm thiab ntawd ces mus ib chim hnub yuav tau los pub twm ntawd ces yuav tau txiav no los txog tsev ces yus mam li los muab coj los lwg cov nplooj no rau twm noj es yus mam li yuav paj coj los muag ces yus mus txiav ib lwm tauj ces yus kuj tau ib qho me roj tsheb ntawd thiab na. Kuj tau ib qho roj tsheb me ntsis ntawd thiab, txiav ib lwm tauj ces tau ib qho roj tsheb coj los yuav roj tsheb mus thauj lawv qab noj thiab. Ces los txog yus yuav tau muab tev li no ces ib ntsis cov paj no yus coj los mus pauv roj tsheb ces twb tau ib qho roj tsheb thiab ntawd na. Ho yuav mus yug ib hnub no yus kuj laj laj zov nws noj zaub, ces yus txiav me ntsis los li no ces thiaj tau hauj lwm thiab yus los muab lwg rau ib qho twb tau roj tsheb lawm ho yus ho tau mus ua lwm yam tej lawm. Ua ntawd thiab yus tsis laj tos ho yog yus mus yug mas poob yus koos lawm tsheej hnub li no cov phooj ywg. Ntau ntau cuag li na, ntau ntau cuag li mas kuv los tev ntau ntau li qhov no na. Yog tsis paub hais li thiab lauj. Yog tias cov uas yam no nws kaum mos thiab no mas yus tsis yuav coj los pub twm li no thiab yus tsis yuav yuav paj no mas yus cia li tus maiv zom kiag xwb tab yog yus ho yuav yuav cov paj no coj los muag thiab no ces tev li no, twm noj noj tau zaub laus li ces yus tsuav li tsuav li tsuav li no xwb los twm yeej noj tau tag nrho du lug li. Khwv tas zog li ib ntus no na. Tsis paub hais tias mus ua kuv tej kaus ntoo tej thiab ces khwv khwv li tsis khoom kiag ib leeg xwb. Tsis paub tham li ntau.